blind vafana lava. Sawubona PJ mfana. PJ, yini manje waqhuba kangaka kwenzakalani ngakho? Hayi cha ma, uyazi inkinga yami yini Musa? Yini inkinga yakho? Ma, kade ngikutshela ukuthi mina ngifuna ukuhamba ngiye eGiyani ngale kwamkhulu, kodwa namanje awufuni. EGiyane, usakhuluma indaba yaseGiyane namanje? Hayi cha mfana wami khohlwa ke indaba yaseGiyane. Lapho nje kulapho ongeke nje uzuye khona, awuyi nje ndawo, awuyi nhlobo nje eGiyane. Ngeke uzuye eGiyane. Angikwazi ukuthi ufunani. Konke ngiyakwenzela, uthola yonke into la endlini, kodwa usalokhu ungibelesele ngendaba yaseGiyane. Angeke nje ngize ngikuvume lokho. Kuyongihambisa ngayohlala eBhamshara ngale ngaseThongathi for 6 months yonke ma. 6 months yonke. Kodwa angikazi mina ngaba naleyo nkinga. Kodwa manje awufuni ukuthi mina ngihambe ngiye kwamkhulu. Awuzwe-ke ndodana yami, uyabona-ke manje uyakhuluma. Ebatshela kukhona khona lapho ekumele uye khona kamkhulu wakho, hhayi le ndaba yaseLimpopo. Yazi if ubaba bekakhona, bekazovuma ubaba ukuthi ngihambe. Eh, ungitshela ngobani? Ungalinge nje ungitshele ngalowo mphefumulo loyo. Ungalinge nje ungitshele ngobabakho. Yimi la engikhona engihlala nawe la endlini. Akekho kumanje. Uma ungaqala khona manje ukuthi uyagula, ubani ozokuhambisa esibhedlela? Ubani ozokuthi ozokunakekela? Yimina mina umamami. Khona manje uyahamba uvuke ekuseni uye lapho ngiyakuwashela ngikwenzela yonke into. Uzongitshela ngoyihlo. Obayenze njani yena uyihlo wakho? Ungalinge nje, ungalinge nje. Ungangilingi nje ngalowo mphefumulo. Ungangilingi nje. Hayi cha ma. Awukho fair uyazi and i-birthday yami. Ntawini la mutini babo. Ayi ayi dali n'we xipereta. Sasi, i nga ni tela na sangu kwala ni ta tshama kwala ndhutini. Khensile n'wananga. Vakhandli. Ahee baba. Mi khandli njhani? Hayi khandli kahle. Ha wu ri kahle nkosi lowuya. Hayi a wu ri kahle mara heyi a ku hisa. A ku hisa. A ku hisa mani va hlwerile va hlwerile. A vo vulavula yini nga ku vo lahliwa hi president? Ni ta swi nga swa masiku malama va hlwela. Swi karhata hi sweswi loko Hlwela. Ah, swi karhata hi sweswi loko munhu a kha a hanya a va n'wi vuli leswinene va vula Nyama yi za yi la ku ta onhaka. Ah, va lava ku hlamusela loko se a fini ku a ri munhu unene a ri munhu Mara ku ri ka va nga ri na mhaka na yena. Ah. Se sweswi hikuva va lava ku vulavula letinene ta hi yena. Se va lava ku endla nga ka va n'wi kota. Se yo nyama. Ah, Hi ku hina le ka mapoto hina hi twanana na kona. UThixo. Omncane kanti sekayenzani manje? Uphi kanti? Oh Jesus, lo mntana uzoze aphume ngale kamereni abone lento esimphathele yona. Hawu mncane, sewufikile. Mntana eh. Mhaka leyi. Yo, ah, bamncane, oh, uzojabula. Ukokobe. Ukhona bamncane, khona ngale kamereni. Hayi sweswi ni ta kahle ni nga jahani mhaka leyi nga fayeki. Uzojabula kodwa manje ukwate. So ukwate manje. Hayi, angithi uyamazi. Ubhizi ngale ndaba zakini lezi zaseLimpopo kuya le kum. Kakwala sweswi. Hayi. He njhani? Eh, mshowani baba Ntsongo. Hayi, n'wana buti pfukile. Ni pfukile njhani baba Ntsongo? Wa nga ri kona. Eh, se matiti lo tshuka na. Hayi, a ni tlhela nyana kusenyana baba Ntsongo mara nhleko sweswi a ni fanele kumanyana mafi. Ah, no bele. Ku leswi mhana wena va nga khomela swo phela swa u ta ta swi teka. Ah, va ni va tise kasi va tshembe ku ni khomela swin'wana. A ni birthday na, nga ta teka kasi mi njhani loyi? Nasipho sakho mntana yami. Hawu, ngiyabonga ma. Kumele ukhohle ilanga lakho lokuzalwa, cela ukuthi usiphathe kahle. Hayi, ngiyabonga ma. Ngizongixola ngokuthi bengikwatele ma. Kodwa nje kufanele uphumelele naso ngaphandle isipho sakho esivulela. Ngahoma. Isipho sami singaphandle. Ngahoma. Ngahoma sami baba Ntsongo. Ubheka ukuthi kwenzakala. Hamba isongo. Ma, uthengele mina imoto ma. Uthengele mina imoto ma. Eyakho ndodana yami, eyakho. Ah, ngiyakuthanda ma. Ngiyakuthanda ma. Ngiyakuthanda ma, thank you ma. Ngibongile. Ngibongile, ngibonge kakhulu ma. Ma waze wangithengela imoto kodwa. Mabhebezi. Uyaba. Doda ibhayi. Awu, Mabhebezi. Wangichomela. Mara nje mina leyinto. Hayi, suka Mabhebezi. Utasala sashesha. Ungayi number ke. Ah, lapelazi. Oh, PJ, PJ. Awu, PJ my boy, PJ my boy. How's it, bro? Congratulations, man. You are so right. Boy. Beautiful, beautiful, man. That's good, man. You, I mean, Nzaki blind. Abangena fish. Yo, let's go, man. The chicks are waiting. You know what we're going to do, please? We're going to pick that car. I drop by Fakati Meki. You, we're going to roll the street, man. Ah, come on, let's go. I found, man. Let's go. Let's go, man. PJ. Mara bheki kula mfula la. Ah, come on, man. Pula, pula, pula is nature, man. You know, we over. Let's go, man. Awu, unengikhangwetha umbhayela trans no and then i-drive mfula. Ah, come on, man. Hey, you serious, man? What I found? Hey, this guy, man. Hey. Damn. Yeah, what's your damn password, yeah? Hey, Mwakindi. Hey. Hey, Mwache. Hey, mungahlangana n'wana la. Hey, mwanangu. Ungibizile ma. Yebo, ngibizile ndodana yami. Hlala la phansi. Hhayi, ngiyabona ukuthi sengize ngihlulekile. Uyafuna ukuya kumkhulu wakho. So, sengizokuvumela mfana ukuthi so nani Ngempela ma. Shayeli. Uyangivumela ngena? Awukhona ngiyabona mfana mshayeli. Awu, thank you man, ngiyabonga ma. Ngiyabonga ma. Ngihamba manje ma. Ungahamba. Manje manje njengoba ukhuluma. Ngikuthanda, ngikuthanda. Ngizokufonela ma sengifikele ma. Ngisayopakisha manje ngivele ngihambe. Hamba. Thank you ma, ngiyabonga ma. N'wananga ku saseka ku kula i ta tswatswa masiha n'wananga. Ku veleka nkosi ma tiva hi kurile. Hey, mtoto wa Hayi, se ni kurisile. Hayi phela Ni kurisile. na mikombi yi ta tsaka. Eh, n'wananga vo vuwana. Va ka vome. Ah, vanhu. Mi nga teka mi tekela beke mi nghena le ndlwini ta n'wi chewetela kahle le Hi swona papo. Eh, hayi, xivuri ntombi ya mina. Hayi, na swikwembu swi ta tsaka Tekani mtoto. beke. Eh, hayi. Masiku lawa swi hlweli. Ku kula ka xivongo lexi. Eh. onhakini yi onhakini hi ku tshama ene yi fanele ya rima le masin'wini ku a ni se ku hele no hlakula le masin'wini. Mhani Hulu a hi xiyimo sweswo. Loko hi kota ku hlawulela mbewu leyiwani ivi hi byela lowo rima a ya eku rimeni emasin'wini leyi, yi ta kota ku va hi byala hi kota ku pfuna mavele hi kota ku A wu yi tivi wena tikomba. Eka Vateto, ntirho wa vona wu ta hetelela wu herile kumbe wu ta vulavuriwa hi tikhomba dyambu leri hinkwaro. Wu ta hela nkarhi leri. Va fambile va ya lava kulungu na ta kulungu. Va fambile va va lava ene a va tiyile va ku ve tihomu ti ti tshamisekile va ta kota ku ya kuluheni le masin'wini ku tshetshiwa se ku herile. A i ntiyiso ta kota ku ya rima. Hi ta kota ku hi ya byala mavele lawa ma nga ze ma hi onhakela ngopfu ma hisiwile swintotsi leswi. Hi ta kota ku kuma swakudya. Ndhavuko wa khale ndhavuko kumisa sweswo. A wu lavi ku tshikiwa hikuva ni na bava ma swi vona ku i munhu wo ti rhandzela xibalo. Ndhawu la kaya. Makhanani we. Famba tekela bava xo tshama. Khensile, khensile mntwana. Yo. Komba mi karhele baba. Ah, ni karhala u nga vuli kona. Ni fambe ngopfu na nhova leyi ma. Loko ni nghena laha hinkwako va rhiye mitlawa maphisa matiko leyi. Loko hi rhelela laha u rhelela miyomveni u ya halaya va xikorokoro va matambeni hinkwako mintlhamu ntsena. Na laha hi fanelaka ku yimisa kona hoko a hi swi tivi no hi fanele hi endlisa ku yini. Ah mara hayi mati ma ha khuluka. Xidziva xa le miyomveni ha xi ta va kota vana lembe leri. Ha n'wa-Jack ni vona mavele lama ma kahle la. Mavele lama ma kahle mavele lama Xivhenda 3 months ha nsimu ya mina. Nsimu ya mina loko hi heta ku rima lembe leri 3 months hi ta va hi kha hi dya xifaki. Endhawini la kaya. He mthando baba. Bubutinyana ni jika la nhoveni la. Ni kuma ya mthando bava ni mintlhamu na nhova leyi hinkwayo leyi. Maphisa lama ma nga na tiko leri se ma ta hi onhela ndhawu. Mani u ni twile. Ahe ma. Ku na mavha le khorhweni. Ma. Hayi cha ngibongile ma ngihambe kahle yazi. Hayi ngigcine ngafika ngifika. Hayi phela ngisakwazi mina. Hey hayi ngiyakwazi ngifike kahle. Kodwa akashintshi lutho kusasenje. All right ma. Ngiyabonga ma. Thank you. Bye. Hi xewetile nkulukumba. Aye, minjhani? Hi pfukile, hi pfuxela vona. Hayi, siphilile nathi baba. Hi swona. Hayi, hi nga mi pfuna. Hayi ni miyeni kwala kaya. A mi lava ku ta vona Ndhavezitha? Hayi, impela mpela ma ha ni tsundzuki. Awu. Hayi, a ni voni nchumu. Kumbe sweswi se ti dya ku tiya magoveni. Oh, hayi. A ni hi mina lowa rikotse ra Yingwani. Yingwani le wele Joni? N'wananga, ku kula hinkwaswo leswi na? Ah, jaha ra mina nghena kunene, nghena a Ndhavezitha va ta tsaka ngopfu. Ni teka mindzhwalo ya mina la ndzhaku kumbe ni ta vuya ni yi landza. Ah, hi ta vuya, hi ta vuya, a hi fambi xikan'we mananga mani. Ku kula hinkwaswo leswi se ngo ringana na mina. Ay, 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 ay. Ah, wa kula n'wananga, vona se leswi va vuyisa swona na malebvu lamawani. Na pfula ku ta hi tela na yona yi ta na vuyi ya ti hisela swilo ku dya swa hina. Ku kula hinkwaswo leswi na Ndhavezitha va ta chava. Ha n'wana Yingwani loyi. Dumelang. Ae. Le kae? Kona njani? Ke kopa ho botsisa hle. Botsisana. Ke fihla jwang ko ga Jivinini? Oh, mi ta straight a. Patu leri. La ka yindlu leyo saseka mi yi vonaka ku laha. Mi jika straight mi chena right. Okay. Ivi loko mi fika, mi fika mi yima mapatwini. Ivi mi apatwini straight. Oh. Mi jika hi koho ka Jivinini. Okay. Ke tsena mona ne? Eh. And then ka ba ke chena kambe. Okay. Ka muti wo sungula. Ke a leboha. Kona. Magezi u nga pxaleka a wu tshanyasi. Hayi ku hlamala pa. Hlamala. Hayi hayi se se ni korile. Khome na xilungu lo. Eh, hi ku va. Okay, vula na makhanani. Ma ma nga heleketa a ya teka tibege ta. Heleketani, n'wi heleketani. Ngoba ba Jivinini. E babo. Baba. Babo. Swilo yini? Swilo yini ka baba? Ni swi twisisi wa xipxuni. A ni twisisi yini se? A ni twisisi yini? N'wansati. N'wansati n'wa xipxuni wa nghena. Va ni komba ve le hansi n'wa xipxuni ra vulavula dlozi la. Ve ri ku ta n'wansati n'wa xipxuni. Va ni komba na mhamba ya yena hi leyi na yi vona. N'wansati wo tshuka n'wansati loyi n'wa xipxuni wo leha. U nga swi twisisi n'wa xipxuni. U nga swi twisisi. U nga swi twisisi n'wa xipxuni. Ve ri i ta huma kwihi naswona ni lava yini n'wansati wa kona ka baba? N'wa xipxuni u suka n'walungwini n'wa xipxuni. U suka n'walungwini n'wansati loyi. A ve se tshama va hemba nisi. Va nge hembi ve le hansi n'wa xipxuni. Vo Mswazi, vo Maduri, vo Comulo, vo Machinani na vo Chindani hi leri fole. Dzahisanani, siyerisanani, dzahani kwenu, mi ya mahlweni mi ni komba leswi mi ni kombaku. Eish. U nge swi twisisi n'wa ximxuni. U nge swi twisisi n'wa ximxuni. Eish. Ve nge hembi niksi. Ve nge hembi n'wa ximxuni. Hi wena Puchu wena. U Puchu wena. Eish. U suka n'walungwini. U ta huma hi n'walungwini wena. Eish. Ra ni komba ndlondzi ri ri u kandziyini wena. U kandziyini. Eish. U na nkingha. U na nkingha wena. Eish. Loko u khoma khwiri wena ra huma. U karhatiwa hi xirheti wena. U karhatiwa hi xirheti wena. Va nge hembi va le hansi. Eish. Va ri u ta tivula hi jaha. Va ri u ta tivula hi jaha. Hi lowu un'wana wa jaha na ku vona la. Eish. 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 Lembe leri taku wena u ta tivula jaha. Eish. Eish. N'waximxoni, n'waximxoni, hi lexi xigulana nghenise tumbeni, nghenisa munhu loyi tumbeni. N'waximxoni, endla timhaka to hatlisa. N'waximxoni, hi yena munhu loyi va ni komba yena loyi, va nge hemba, va se tshama va ni hembela. Endla timhaka to hatlisa, n'waximxoni, before xiyimo xi biha. Eish. Mukhomi woko, n'waximxoni, a nga tiyangi, a nga tiyangi munhu yaloye. Eish. Hey.